Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. ʻUa haere mai tātou atoʻa e ʻāpeʻe tāmau mai nei ia Hiti FM, i roto i te faʻanahoraʻa Hiti Manihini nā tātou nō teie poʻipoʻi mahana pae, 24 nō mē. Tē ʻō nei tātou i te fāriʻi i te tahi manihini nā tātou, maoti rā tō tātou ia mono tāvana pae nō te ʻoire nō Punaʻauia nei, maoti rā ia Kati Pichon, tiʻaʻau atoʻa te parau nō te oraraʻa tōtiare, nā reira atoʻa te autaeaʻeraʻa, e te haʻapiʻiraʻa i roto i tō tātou ʻoire nō Punaʻauia nei. Tāvana Kati, ʻia ora na. ʻIa ora na. E aha te huru teie poʻipoʻi? Maitaʻi roa. Māuruuru maitaʻi te haereraʻa mai i roto i tā tātou ʻāfata rātio nō Hiti FM. ʻIa nehenehe tāua ʻia paraparau i niʻa i te tahi ʻōpuaraʻa tā te ʻoire, tiʻaʻauhia e ʻoe, nā reira atoʻa ia Veruska, i te haʻafārereiraʻa i te mau tauturu matahiapo e tae noa atu, te mau taeaʻe tuahine ānei tō tātou tei roaʻahia te maʻi paruparu, te reira mau? E, te reira hoʻi te tumu parau teie poʻipoʻi, nō te ʻāparauraʻa i niʻa hoʻi i teie tuhaʻa fārereiraʻa i te mau taʻata tauturu ʻutuāfare, e nō te mau taʻata hoʻi ra ruhiruhia, e te mau taʻata paruparu atoʻa, nā ʻō nō tātou te mau parau matahiapo. ʻUa riro teie mahana e mahana ʻia nehenehe rātou ʻia ʻaitau i tō rātou mau manaʻo, tō rātou mau feruriraʻa. E, te reira hoʻi te fā mātāmua, ʻia faʻafārerei teie mau feiā nō te ʻāparau i roto ia rātou iho, te mau fifi tā rātou e fārerei nei i te mau mahana atoʻa, i mua i teie mau taʻata ruhiruhia, tō tātou mau matahiapo, nō te mea ʻere tō te ʻohipa naʻinaʻi, nō te aupururaʻa i teie mau matahiapo. E te piti o te fā, ʻoia atoʻa hoʻi, ʻia haʻapaʻo atoʻa ia rātou iho, ʻoia, e ʻohipa maitaʻi nō te haʻapaʻo teie mau matahiapo, ʻia haʻapaʻo atoʻa ra hoʻi ia rātou, nō te mea, ʻEre te mea ʻōhie. ʻEre te mea ʻōhie, e? Terā te fā o tā teie ʻohipa fārereiraʻa, e? Tāvana, ʻa tahi ra hōʻē faʻanahoraʻa mai te tupu ai i roto i tō tātou ʻoire nei, faʻafārereiraʻa ia rātou? ʻAita, te toruraʻa o te taime teie ʻōpuaraʻa i haʻamauhia nā te ʻoire, ʻua haʻamata mai teie ʻōpuaraʻa mai te matahiti 2017. Toruraʻa o teie taime. E nō te ʻōmuaraʻa, e tupu te reira i te mahana māʻa 6 nō tiunu, te reira mau? Te reira iho ā, te haʻamata teie ʻōpuaraʻa, teie faʻafārereiraʻa te 6 nō tiunu, i te fare ʻoire nō Punaʻauia. E i muri mai e tupu atu ai, mai te mea rā haere roa e pae taime i faʻatupuhia i roto i te ʻāvaʻe hōʻē. Te reira. E pae taime, ʻāpeʻehia mai teie faʻanahoraʻa i te hōʻē taote manava, e? ʻEiaha e moʻehia, tē vai ra hōʻē taote manava nō te ʻāpeʻeraʻa ia rātou, nō te tautururaʻa i roto i teie mau fārereiraʻa. Tē vai ra taote manava, e tē vai atoʻa ra te tahi mau ʻevaʻanaʻa atu e ʻāmui mai? Te reira iho ā, te mau feiā tōtiare, te rave ʻohipa tōtiare, haere atoʻa mai ʻāpeʻe ia rātou. E aha te mau ʻohipa e ravehia i roto i terā nau mahana o te tārenahia? Tāʻu i tāpeʻa mai, ʻoia hoʻi e te faʻaʻetaʻetaraʻa tino, haʻamaitaʻiraʻa te tino o teie mau feiā tauturu ʻutuāfare nō te mau matahiapo. E te haʻapiʻiraʻa atoʻa ia rātou te tahi mau, mai te peu e haʻapiʻiraʻa ʻukulele ānei, sport, te reira mau ʻohipa. E tē vai atoʻa ra te mau haʻapiʻiraʻa nō te haʻamaitaʻiraʻa i tō rātou tino. Haʻamaitaʻiraʻa i tō rātou tino, te roto o tō rātou feruriraʻa. E tāʻu atoʻa i tāpeʻa mai, ʻoia hoʻi ia te, ʻia ʻite atoʻa rātou ʻia ʻaita, ʻia parau atoʻa e ʻaita. Te aniraʻa teie mau matahiapo ānei, nō te mea te taʻata matahiapo, tē vai ra hoʻi mea tauiha, e nāhea e parau nei mai te pēpē ʻaruʻaru, mea haʻapahi, haʻapahi rahi, terā. Nehenehe atoʻa e haʻapiʻipiʻi atoʻahia ia rātou, nāhea atoʻa rātou ʻia ʻē, ʻia ʻaita, e ʻia ʻē nō rātou iho. ʻEiaha atoʻa rātou e topa atu i roto i te fifi. Terā, e teie atoʻa fā nō te, terā, nō te, nāhea e parau nei, ʻāparauraʻa ia rātou, tō rātou mau fifi e noaʻa nei te mau mahana atoʻa. Te tahi vāhi e tano ia tāua e haʻapāpū, ʻoia hoʻi, e ʻere noa nō te mau taʻata o tei roaʻa tā rātou te parau tūʻite nō te aupururaʻa i tā tātou matahiapo, nō te taʻatoʻaraʻa ra e manaʻo nei. e haere atoʻa nei teie tōroʻa. Te reira, nō te taʻatoʻaraʻa o te mau taʻata e rave nei teie ʻohipa, haere mai nō teie mau faʻanahoraʻa i te fare ʻoire. E aha te tahi manaʻo nō ʻoe, ʻia hiʻo ʻoe te parau nō te hōʻē, ʻia tomo ʻōna atu i teie parau tāua haʻapaʻoraʻa i te mau matahiapo, ʻaore rā mau taʻata paʻari ānei, e aha tō rātou huru i teie mahana nei? E piti huru. Tē vai ra te mau feiā e ʻaravihi ra, mea itoito maitaʻi te raveraʻa i teie mau matahiapo, tē vai ra, tae noa hoʻi te tahi mau taime, oti, ʻua topa te mōrare, mea toiaha, ʻia fifi roa, terā ia. Nō reira te ʻoire i haʻamau ia teie mau faʻanahoraʻa, te haʻapiʻipiʻiraʻa ia rātou, te faʻafārereiraʻa ia rātou, terā te mau faʻanahoraʻa tā te ʻoire e haʻamau mai. Nehenehe atoʻa parau e i roto i teie mau mahana, e nehenehe atoʻa ʻoutou e faito atoʻa ia rātou e manaʻo nei e haere nei i te tiʻaraʻa, nō te mea pauroa te mau matahiti atoʻa, tē tupu nei teie mau haʻapiʻipiʻiraʻa i roto i tō tātou ʻoire nei. Te reira. Nō te mea e tupu te reira i teie mau ʻāvaʻe tā tātou haere atu nei. Te reira, te reira te tahi tuhaʻa, te tahi faʻanahoraʻa e ia, nō teie fārereiraʻa, te mea tau haʻapiʻipiʻiraʻa, terā tau haʻapiʻipiʻiraʻa, nō te mau feiā atoʻa, hinaʻaro e haere mai haʻapiʻipiʻi ia rātou, faʻanahoraʻa atoʻa e tā te ʻoire. Nō te mahana maha 6 nō tiunu tā tātou haere atu nei, e haere roa i te mahana maha 29 nō tiunu, ʻua tae te tahi mau aniraʻa i roto ia rātou, ʻua faʻataehia te mau tītauraʻa, nā hea te reira, nā hea faʻanahoraʻa? Tā mātou pū tōtiare, te ʻoire, ʻua faʻatae atoʻa hoʻi ia te tahi mau aniraʻa, ʻia haere mai fārerei ʻia haere mai fārerei i te ʻoire. Mai te peu ē, ʻaita te tahi mau taʻata i ʻite, ʻaore rā, e? Haere mai, e tuō terā nā te ʻoire, haere mai fārerei ia Verushka, ʻaore rā Isabelle, i te fare ʻoire, nō te haere mai tāpaʻopaʻo tō rātou iʻoa, nō teie mau faʻanahoraʻa. Tē vai ra te nūmera niuniu atoʻa, nehenehe rātou e piʻi mai. E, tē vai ra te nūmera niuniu. 40. Te reira. 26 56 30, e? Terā te nūmera, terā te niuniu e nehenehe rātou e tuō mai, nō te haʻapāpū mai tō rātou iʻoa, e tae mai rātou i terā mahana, e? Te reira. Tei niʻa rātou i te faito, niʻa i te hōʻē mea fārereiraʻa, 30 taʻata, e? Nehenehe mātou e fāriʻi. Nā reira. E aha te hora haʻamata e tāvana, teie faʻanahoraʻa tā tātou? Te hora 8. E hia roa tupu ai? I te hora 8, e, te poʻipoʻi? I te poʻipoʻi, mai te hora 8 e tae roa atu te hora 12. E tupu teie mau fārereiraʻa i te fare ʻoire. Tē vai ra te tahi mau taʻata e te fauraʻo tō rātou, feruri atoʻa hia mea nā hea faʻanahoraʻa. ʻAita, ʻaita e ferurihia nō te haere ia rātou, ʻaita. ʻAita. Nā rātou hoʻi e faʻaitoito tāpaʻo mai. Te reira, nā rātou hoʻi e haere mai i tō rātou fauraʻo. Ok. Tē vai ra ānei te tahi mau manaʻo hopeʻa atoʻa e tāvana? ʻAita, nō teie mau faʻanahoraʻa, teie faʻanahoraʻa fārereiraʻa, e ʻere mea tāmoni, e? Mea haere noa mai rātou, e ʻere mea tāmoni. Terā rā, i roto teie faʻanahoraʻa, tē vai ra hōʻē tāpura faufaʻa i faʻanahohia, e tei niʻa i te faito e 600 tauatini farāne, e te ʻāfaraʻa, e amohia mai nā te fare ʻoire, e te tahi ʻāfaraʻa, nā te hau metua, nā roto ia contrat de ville, parauhia ai. Terā, e te parau hopeʻa, te tuōraʻa hoʻi ia, te piʻiraʻa, te mau taʻata atoʻa, e tei roto rātou terā mau faʻanahoraʻa, haʻapaʻo ra te mau parau taʻata hūmā nei, te mau matahiapo ānei, haere mai, haere mai fārerei i te ʻoire, te pū tōtiare hoʻi a te ʻoire, ʻo Verushka nei, ʻaore ʻo Isabelle, nō te haʻamāramaramaraʻa ia rātou, e nō te tāpaʻoraʻa i tō rātou mau iʻoa. Terā. Māuruuru maitaʻi tāvana Kāti nō teie mau manaʻo tō ʻoe, nō reira terā e hoa here mā, teie mai ia te tahi mau ani manihini ra ia ʻoutou, e ʻoutou hoʻi rā, e haʻapaʻo nei tō tātou mau matahiapo, e tae noa atu tō tātou mau metua ānei, tamariʻi ānei, ʻo tei roaʻahia te maʻi paruparu. E tupu ia i te mahana 46 nō tiunu tā tātou haere atu nei, te tahi faʻanahoraʻa, faʻafārereiraʻa ia ʻoutou, ʻāparauraʻa, e tauiraʻa tō ʻoutou manaʻo, e te feruriraʻa, nā hea, ʻoutou ʻia tiʻa i mua i te hōʻē matahiapo ānei, ʻaore rā te parau atoʻa ra ānei ʻaita, e aha atoʻa e haʻavī, haʻahepo, te reira mau mea. E nō te reira mahana e ʻāmui mai te tahi mau ʻaivānaʻa, mau taote manava, tae noa atu te tahi mau tiʻa nō te pū tōtiare. Nō reira terā e hoa here mā, teie mai tā tātou faʻanahoraʻa Hiti Manihini, ʻia maitaʻi roa tātou i te mahana, i te mau mahana mau tātou e fārerei faʻahou. Māuruuru tāvana Kati. Māuruuru noa. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.